Ақтөбе өңірі туристік индустрияны дамытуға ден қойып отыр. Өңірге ғылыми тәжірибелік талдау жүргізілуде қазір. Арнайы тапсырыс пен әдістемелік құралдар әзірленген. Туризм саласының мамандары үшін тәжірибелік тренингтер өтуде. Туристік өнім сапасын арттыру да жоспарланған. Осы мақсатта шебер жоспар әдістемесі дайындалды. Халықаралық байланыстар орнату көзделген. Шетелдік оқу орындарындағы ғылыми білім беру және кадр даярлау тәжірибелерін меңгеру жоспарлануда. Алдымен аймақ тұрғындары үшін демалыс күндерге арналған шағын саяхат, турбағыттар жасалмақ. Өңірде жаңа нысандар мен жұмыс орындары ашылады деген жоспар да бар. Сейчас создаются великолепные возможности в связи со строительством Западной Европы, Западной Китай. Қазір мол мүмкіндік бар. Ақтөбе өңірінде батыс Еуропа, батыс Қытай жолы салынып жатыр. Саяхатшылар мен жұмыс жасау үшін арнайы мамандарды оқыту қажет. Қазір мұның барлығы қолға алынып, жұмысты күшейтудеміз. Туристер көбейетін болса, елімізді мақтанышпен таныта аламыз. Бюджетке мол табыс әкелетін сала, сондықтан өңірлерде тәжірибе алмасып, бір-бірімізді үйретудеміз.